Helo, Elain ydw i, a dwi yn athrawes yn Ysgol y Graig yn Llangefni ar Ynys Môn. Dwi wedi derbyn llawer o brofiadau gwych gan yr Urdd yn gwirfoddoli dros y blynyddoedd. Mi fyddai'n hyfforddi plant ar gyfer y cystadlaethau cerdant yn yr Eisteddfod yn blynyddol. Dwi hefyd yn mynd â criw ohonyn nhw i'r gwersylloedd unai Gaerdydd, Glanllyn neu Llangrannog. Ac erbyn hyn yn ysgrifennyddes y Pwyllgor Cylch yng Nghefni sy'n golygu trefnu'r Steddfod yn benna. Ond mae'n byr debyg mae'r prif beth dwi wedi derbyn drwy wirfoddoli'r Urdd ydy y cyfeilion yr Adran Gerdant. A dwi wrth y modd yn gwneud hynny ac yn parhau i wneud yn y cylchoedd y siroedd a'r genedlaethol.